O nai mafaufauga faaleagaga e tomatauina ai i tatou i lenei taeao, a o sauni ai feau ma galuega o lenei aso. Mai le tusi na faitauina, Luka o lona mataupu e 15, a ua ou faaaogaina le fuaiupu e 32 e fai ma matua o le lauga e toe faitauina faapea, Ua tatau foi ona tatou fiafia ma olioli, auā o lou uso lenā na oti, a ua ola mai, na leiloa foi, a ua maua. O le manatu autu o le lauga i lenei taeao, o le tama lelei e malu ai le fanau. O le tama lelei e malu ai le fanau. Fai mai le tala, o le toeaina ma lana fanau e toafa. O se fanau e ese ma le leaga, faalogogata ma le le usitai. Ua avea le atamamai ma le popoto o tamaiti ua latou taumafai ai e faavalea si toeaina. A o e faigaluega, e manava ona o ane lea i falekalapu ua tafafao ai. A tuai mai i le fale, e omai ma fatufatu se pepelo e pepelo ai si toeaina. Oo i le tasi afiafi ua tuai mai foi. Ona omai foi lea o le auuso lea ma talatalanoa po o le a se pepelo e fai. Ua taunuu mai i le fale fesili le toeaina, Se a ua tou tuai mai ai? Ae fai mai le tali a le aualii, a le tasi, Malie oe tama na pa le pau o le taavale. Na iloa lelei lava e le toeaina o le pepelo le mea lea ua fatu. Savali le toeaina i lona potu, valaau mai lona atalii laitiiti. Sau! Fesili le toeaina, Fea le pau lea na pa o le taavale? Ae fai mai le tali a le tama laitiiti, Tama, o le pau lea le pito i luma, le itu taumatau. Ua alu atu lena ae sau le isi, valaau le toeaina i le isi, Sau! Sili le toeaina, Fea le pau lea na pa o le taavale? Fai mai, Tama, o le pau lea i le pito i tua, i le itu taumatau. Valaau le toeaina i le isi, Sau! Fesili foi le toeaina i le fesili lava lea ae fai mai, O le pau lea i le pito i tua, i le itu agavale. Toe valaau le alii i le tama matua, ona sau foi lea fesili i le toeaina, O fea le pau lea na pa o le taavale? Ae fai mai le tali a le tama matua, Dad, o le pau i le pito i luma i le itu agavale. Fai mai le toeaina, Le a la le taavale na outou o mai ai? Mai le tali a le tama matua, Na tatou o mai, na matou o mai i le tatou taavale. O le toeaina, a lea na papa uma pau e fa o le taavale. Mai ua oo le aso na sosoo ai. Ta le 10 le po, me le i taunuu ane lava tama. Ua amata ona popole le tama. Lata i le 11. Ae vaaia le toeaina molia o se taavale ua afe mai i totonu o le fale. Manatu le toeaina o lana fanau. Tuitui mai le faitotoa ma tulai atu le toeaina ua tatala a ua faateia se toeaina. Le matala atu o le faitotoa o leoleo e toalua. Na omai, na ma omai e faailoa atu ia te oe le tama, o lau fanau o lo o taofia i le ofisa, ona ua latou faaoo ni manua tuga i se tasi tama talavou i totonu o le fale kalapu. Na pei e pa se faititili i taliga o si toeaina ina ua faalogo atu i le tala. Pau lava le fesili a le toeaina, O fea le mea e i ai le fale o le ua aafia? Ona faasino lea i ai e leoleo ma tuumuli ese loa. E ta le lima i le vaveao, a ua pulou le toeaina i le ietoga i luma o le fale o le aiga o le taulealea na aafia. Tiga le malūlū ma le susū o le mutia, ae na pulou ai pea seia oo ina iloa e le aiga ma faaulufale ai le tama ua fai mamalu o lana fanau. Le iuga o le tala, na solofua uma moliaga o tama nei, faamasinoga o tama nei. Leai ni faasalaga ina ua talosaga le aiga o le na aafia. Ua ola ona o le alofa faatama. O le alofa lena o lea e manino lelei mai i le Tusi Faitau o lenei aso. E le se tala e toe tau faailo pe tau faamatalaina foi. O le tala ua silafia uma ma iloa, ae o nai mea taua e fai ma faamanatu. Muamua, o le tama alofa mutimutivale. A faitau i le tala atoa, e manino lelei lava le mea na faia e le uii. Lona faatauanauina o lona tama ina ia avatu lana vaegaoa, ona alu lea ma faamaumau, ma faaalu le aoga, mulimuli ane ua salamo ma toe foi i le aiga. Fai mai le vaega o le tala faitauina, Ua iloa mamao atu foi o ia e lona tama, ona mutimutivale lea o lona alofa. O le upu faa-Peretania o lo o faamatalaina ai le alofa, o le compassion. O lona uiga o le alofa faapalepale, o le alofa o lo o taoto ai le loto faamagalo. E ui ina leaga le mea na faia e le atalii, ae sa onosai ma faapalepale pea le tama. Fai mai e le i savalivali i le taimi na ia iloa atu ai lona atalii ua toe foi mai, a ua tamoe. O le tama ua leva ona naunau lona loto ma mutimuti vale le alofa ua fia papai atu se i opo mai ma faamafanafana ia te ia. Lua, o le atalii ua fanau fouina. O lo o atagia manino i faatinoga na faia e le tama, le fanau fouina o le atalii. Ua ia sogi atu ia te ia, o le faailoga o le aafia o lona finagalo i le alofa, ina ua toe foi mai le atalii. Ua ia faaofu ia te ia i le ofu tatapuvae. O le ofu lea, e faapea e faaaoga i taimi o aso fanau ma sauniga faapitoa. Ae o le ofu foi e ofu ai le perenise po o le atalii o le tupu. O le ofu foi e gata i tama ulumatua o aiga ona ofu ai. Peitai o lea ua faaofu ai e le tama lona atalii. O le ata o le atalii ua fa, ua faailogaina lona fanau fouina faaleagaga. Ua oti le agasala i le tino, ae ua fanau mai le tagata fou i le agaga. A o ia foi o le atalii o le tupu, o ai le tupu? O le Atua lea. Ua faaofu ia te ia i le ofu o le perenise, ua faamama ia te ia i le mama, o le faailoga o le amanaiaina ma le faaaloalogia. O le mama a le tupu e tuuina atu i se tagata ua ia faaaloalogia ma amanaia. E pei foi o le mama na tuuina atu e Asueru ia Moretekai. O lona uiga o le atalii ua faaaloalogia ma ua amanaia e lona tama ina ua toe foi mai i le aiga. Ua faasee ona vae i seevae. O le faailoga o le pologa ua saoloto, aua o le tu lea ma le aga faaatunuu ia. Afai o se pologa, e sa ona see i ni seevae, ina se ia matua lagonaina e ia lona pologa. Ae a oo i le taimi ua faaeaina ai po ua faasaolotoina ai le pologa, ona faasee lea o ia i seevae taugata, o le faailoga o le faasaolotoina mai le pologa. A o le mea lea na fai e le tama i lona atalii, ua ia faasee ona vae i seevae taugata. O le faailoga o le pologa ua faaeaina le atalii sa pologa i le agasala ua faasaoloto e le Atua. Ua aumai foi le tamai povi peti ua fasi ma faia'i le tausamiga. O le tu faa-Palesitina, a fai se auga, se aiga tele, ona fasi lea o le tamai povi mamā e faia'i le tausamiga. Fai mai e muamua ona ofo le povi i le Atua, e ala lea i le faaaoga o le toto o le povi e osi a'i le taulaga mo agasala. O lona uiga o le povi ua finagalo le tama e fasi, ua le na o le tausamiga, ae ua muamua ona ofo atu ai le taulaga i le Atua mo le agasala a le atalii. Faatasi ai ma le tatā o laau pese ma sisiva, o le faailoga o le fiafia o le O le faai, o le fiafia ona o le atalii ua toe foi mai. A o le ata manino lea o le fiafia o agelu i le lagi i le tagata ua salamo faamaoni ma toe foi atu i le Atua. I le ma le mea mulimuli, o le atalii ua le iloa i totonu o le aiga. Mea lea na tupu i le ulumatua. O le ata liulumatua, o le ata manino lea o le au Farisai ma tagata Iutaia, i latou o lo o latou tauave pea lo latou mamalu, o latou o le fanau a Aperamo. E ala foi lea o lo latou ita i tagata nuu ese, ona e manatu latou o tagata le mamā ma le agasala. Peitai o lea ua faaata mai e Iesu le ituaiga tagata moni e i ai i latou. Ua na ona tau o latou o tagata o le faaolataga, ae le manu faaolataga a latou amio. O le ala foi lea o le ita o le ulumatua, ona ua manatu a ia, o lona uso laitiiti ua agasala, a o ia e leai se mea e sese ai. Peitai o le tama, o le malu le fanau. E le i talia e le tama i sona le fiafia le sa'i a le atalii ulumatua, ae o upu na ia tautala atu ai na manino mai ai lona alofa tutusa i lana fanau. Ta e, ta te nonofo pea ma oe, o a'u mea uma, o au ia. Malamalama lelei le tama i le mafuaaga o le le fiafia o lona atalii. O le ala lea o lona faaoleole ia te ia, ina se ia malamalama lona mafaufau. Silafia lelei e le tama, o le ulumatua o le, o le alii o aiga. O a mea e pule ai le tama, o lena foi e pule ai le ulumatua. Ua faamalamalama e le tama i lona atalii, O oe o le ulumatua, o le a le mea e te manao e fai, o lo o ia te oe le faitalia. Ona o oe o le alii o aiga. O lo o ia te oe foi le tofi o le ulumatua, a e manao e fasi se povi, tou te fiafia i mauō. Leai se tasi e taofia. Ae ua tatau ona tatou fiafia ma olioli, o lou uso na oti i le agasala, ua toe ola mai ua salamo. Na leiloa i le agasala, ae ua toe maua mai ina ua faamaualalo lona loto. Te le fiafia o le a? O le tama ua manatu ina ia aua ne i avea le naunau i le tamaoaiga e galo ai le saolotoga faaleuso. Se faamanatu mo tatou i lenei taeao. Tama o tatou e malu ai le fanau. Manaia le faataitaiga ua fai e lenei tama. E ui ina agaleaga mai le fanau ma taumafai e o ese ma le mafutaga mafana i totonu o le aiga, sa tumau pea lona alofa faapalepale. E le i manatu i mea ua alu ma le olaga na oo i ai le atalii, ae sa onosai pea ma faatalitali seia toe foi mai. E ui foi ina sosopo le ulumatua i lana pule fai, ae sa taumafai pea e faapalepale ina ia tumau le mafutaga a le fanau. A o le a le mea lea ua tupu nei? Talofa i fanau. Ua le o toe malu i tama. Sili atu ona aafia le olaga o le fanau ona o tama. E le toe na ma le laina le mau faafitauli ua tutupu mai i totonu o aiga ona o le tama. O fanau ua sauaina i sauaga mataga, o fanau ua aafia lo latou ola ona o le ita ma le lima tete o le tama. Ae a tinā ua fesulufai solo e saili se fesoasoani ona o le ita o le tama. Afai e i ai le malu o le fanau ma le aiga ia te oe. O nisi ua fanau ua aafia i faafitauli o le olaga ona ua le faia lou tiute ma lou tiute faatama. O le aoa'i ma faatonu ma faasino le fanau i le Atua. Ua avea foi le atamamai o le fanau ma le tele o mea ua latou maua, ua taotaomia ai le tautala atu o le tama i le upu moni. Lua, o tatou uma lava o le fanau. A o le Atua, o Ia o le tatou Tama, o Ia o le Tama e alofa mutimutivale. Tatou malamalama ea o le ata atoa lea o le tatou mafutaga ma le Atua, lea ua faamanino mai e Iesu i le tala lea. O tatou iloa ea o le taimi lava tatou te salamo ai ma toe foi i le Atua, o le mea lea e faia e le Atua ia i tatou. Na te sapai ma fusi mai tatou i ona aao mafanafana, na te faaofu i tatou i ofu tatapuvae, auā o i tatou o perenisia o lona Malo. Na te faamama i tatou le mama o le faailoga o lona aloaia ma amanaia i tatou i lona Malo. Na te faasee o tatou vai i seevae o le saolotoga o le faailoga o lo tatou saoloto mai le pologa i le agasala. A ua uma foi ona ia osi le taulaga i le toto o le tamai mamoe e faamagalo ai a tatou agasala. Ae o tatou talitonu ea e sisiva ma olioli ma pepese agelu i le lagi pe afai tatou te toe foi atu i le Atua ma le salamo faamaoni. O le uiga lena o le malu o le fanau ma le aiga i aao o le tama lelei. Le tama na ola ia te ia lana fanau, na ia le lagonaina ai le malūlū ma le susu o le mutia ma le faalumaina. Ae na alu ma le loto faamaulalo e pulou i le ietoga. O le pulou o le ola, O le ola ua ofo atu e fai ma taulaga mo le agasala a le fanau, ina ia saoloto ma ia faamagaloina. Le mea lea na faia e le Atua, na ia afio mai e ala iā Iesu Keriso o le pulou o le ola, a o le tama'i mamoe ua faamaligiina lona toto, ina ia ola i tatou o lana fanau, ina ia faasaoloto i tatou mai le agasala, ma avatu i tatou i le mafutaga e faavavau ma lau, ma ia e pepese ma olioli ai agelu o le lagi, ina ua tatou salamo ma toe fo'i atu ia te ia ma le loto faamaualalo. Amene. O le a tatou pepese i le pese ua saunia.